Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе ҫулсерен «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс йӗркелеҫҫӗ. Унта эпир экономикӑна ҫӗклетпӗр, саккун хуралӗнче, чӑрмавсӑр пӗлӳ кунӗ патне, сывлӑх патне малалла, обществӑна усӑ кӳресси, хамӑрӑн Чӑваш Енӗн номинацисенче тупӑшаҫҫӗ вӗсем. Чи пултаруллисене Республика кунӗнче чыслаҫҫӗ. Промышленноҫ, строительство, ҫар, йӗрке хуралӗнче, вӗрентӳ, ӑслӑлӑх, физкультура, ял хуҫалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракан хӗрарӑмсем хӑйсем ҫинчен хӑйне евӗрлӗ паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те республика шайӗнчи конкурса хутшӑнса телей кайӑкне тытма шутланӑ. Вӗсенчен пӗри Елизавета Цветкова шеф-редактор. Вӑл журналистикӑра вуннӑмӗш ҫул тӑрӑшать. Куракансене республикӑри тӗрлӗ хыпарпа паллаштарсах тӑрать. Эпӗ Елизавета Леонидовна Цветкова, Патӑрьел районӗнче Треньел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тепӗр пултаруллӑ пике телекурав тата радиокӑларӑмсен продюсерӗ Ольга Алексеева. Вӑл республика кӑларӑмра Чӑваш Енри хыпарсемпе паллаштарать. Унсӑр пуҫне эрнекунсерен эфира тухакан «Чебоксарское время» программӑна хатӗрлет. Здравствуйте, я Ольга Алексеева, и у меня самая замечательная, интересная и захватывающая профессия, которая помогает людям решить их проблемы, а мне быть в тонусе и на коне. Я журналист. Куракана ир пулсан кӑларӑмра кунсерен хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелекен тӑри Екатерина Ракчеева. Чӑваш наци радиовӗнче тӑрӑшаканскер конкурса хӑйӗн ӗҫне тӑратма шухӑшланӑ. Вӑл видеопрезентацире радиожурналист пурнӑҫӗ ҫинчен каласа пама тӑрӑшнӑ. Я журналист. Я мечтала об этой профессии со школьной скамьи, и в 2015 году она сбылась. Меня зовут Екатерина Ракчеева, я редактор Национального радио Чувашии. «Эпӗ хӗрарӑм» конкурса хутшӑнас кӑмӑллисен ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗччен заявка парса ӗлкӗрмелле. Эсир те хӑвӑра килӗшекен ҫыншӑн Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн сайтне кӗрсе «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс баннерӗнче сасӑлама пултаратӑр.